Hello, hello, dam ṭha hna maw? May ni 12 zinglei thawngchim nan kan tong ṭhan hna. Pathian thawng nan dam cio lio a si lai tiah ka ruah i tuzing kan ruah ding pawl hi CC a ṭanmi nih CC fek tein ṭan u law CB ṭanmi nih CB kha fek tein ṭan lai law timi kha kan fianter lai. CC a dar can ah CC soisel, CB a dar can ah CCB soisel te pawl kha a tam. Mah kong pitlang kan fianter lai i. A pahnihnak ah Chin Brotherhood nih ralkap vialte phone in Chinram le Chin miphun kilvennak caah Standard Army dirh an tim timi kha thawng kan theih. Standard Army ti cu sullam zeidah a si timi kha tanglei ka run fianter lai i CB nih an i timtuahmi thil zong kha zeidah a si timi ka vun ka vun langhter te lai cun a pathumnak ah Khamaya 598 headquarter an lak i sac 30 an thi minung paruk leng an chungkhar minung pasarih an tlaih hna tiah NUG nih a thanh. Mah kong he pehtlai in thawngpang ṭha kan theimi a tanglei ka van langhter te lai. Cun a palinak ah India ramri ah Chin pa pakhat a ruak in an hmuh. Lungthin a ṭha lo ngai. India ramri ah Chin pa a ruak in an hmuh. Zeitindah thi ning si? Khoika zawn dah a ruak in an hmuh timi kha ka van langhter lai i tuzing kan ruah dingmi hi point li si lai. Point li si lai i pakhat hnu pakhat kan kal ṭhan hna lai i step by step in kan zoh hna lai. Ka chim tawn bantuk in khan CC kong siseh, CB kong siseh ka chim ka chim tikah kaa hmin ka lo fuat hlei um lo ka cu. A dik ning a dik ning te thil langhter le chim ka si ko caah khan CC kong ka chim rua CC ṭantu nih nan ka fuat si le nanmah nawl. CB ṭantu nih CB diklonak le palnak ka chim tikah na ka fuat seh nanmah nawl. Nain keimah nih kan duhpiakmi hna cu CC an dirhmun siseh, CB an cawlcang ning siseh, mipi nih theih kan herhmi tete le mipi nih nan rem a herhmi tete kha mipi nih thei hna seh le hngal hna seh ti ka duh caah khan a chung thil ka theih caah khan ka van chim tawnmi le ka langhter tawnmi a si. A caan ah CB kong An palnak ka van chim tikah CB na huat in a ka mawhchiatmi le ka domi tampi nan um. Ka huat caah a si lo. Chin mipi kan dawt hna caah a si. Kan ralkap hna cu an palh ahcun mipi nih kan cawnpiak hna i kan sik hna hau. Kan ralkap hna palhnak a remter khotu cu mipi kan si. Chim duhmi cu CC CB an si ah an ziaza remter khotu cu mipi nih si bantukin thil sining a tanglei ka van langhter te lai i zei si poah thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein zing zanlei zan thawng kan chim peng. Thawngpang thar tete um peng. Thawngpang thawngpang thar tete ummi kha nan sinah kan langhter pengmi a si. Chim ka van duhmi cu nifatin Laiholh tein thawngpang chim nan duh thawngpang kan chimmi theih nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve ung law. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu ka chim tawn bantuk in nan phone ah notification lut lai. Nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Thawngpang ka chimmi YouTube ah ka chia bak in nan phone a lut lai i nan hmuh khawh peng colh lai timi kha van chim hmasa zong ka duhmi a si. Asiahcun pakhatnak ka lut hna lai i CC le CB Supporter kong tuzaan caan tlawmpal langhter chih ka duh. CC supporter nan si ah CB supporter nan si ah CC lei sakhan te paoh van lak, sac ralhrang te paoh van tlaih, meithal te paoh van lak ahcun kan cawisang taktak hna vancung tiang kan phanter hna i kan cawisan hna. Asinain sungzatlaknak le An i timmi an phan khawh lo caan ah, an tlin lo caan ah thazaang petu si loin kan ke tang ah kan chia ṭhan hawi hna. Chinland Council ralkap zeihmanh an tuah lo. Ei lawng an rian. Ral zong an tuk lo kan ti hna. Phung si lo. Supporter sullam cu Kan ṭanmi le kan dirkammi an thazaang der caan ah, an chambaunak a um caan ah khin kan biapi. Supporter na si bantukin na ralkap hna an thazaang der caan le an chambau caan ah khin na thazaang na pek hna lai i. Tluk an a tim caan ah khin na dil ta ṭhan hna lai, na thawh ta ṭhan hna lai. Khikhi sport rori an si. An thazaang ṭhawn caan zongah thazaang na pek chinchin hna lai i an thazaang der caan ah an ngeihmi thazaang nakin tam deuh an ngeih ṭhan khawhnak ding caah thazaang na pek ṭhan hna lai. Khakha supporter rian a si. An sungh caan ah thi ding kan soisel hna. Teinak an hmuh caan ah kan cawisan hna. Vawlei dan cu a si ko nain mah bantuk lungthin na ngeih ahkhan cun nangmah kha amah nak na der deuh tinak a si. A dirkamtu na si nain anmah na dirkammi minung nak na der deuh, na chambau deuh tinak a si. A ruang cu Anmah thazaang der caan ah na thazaang der ve, an cak caan ah na thazaang cak ve. Khakha minung kaldan a si ko nain mifim rian a si lo. Tahchunhnak ah CNA le CDF nih atu ah Thantlang an kah, an la kho lo. Thantlang van lak kho lo bak in atu ah mipi nan lung a zor dih. Thazaang pe um ti lo. CC ralkap zeidah an tuah? Ei lawng an rian. Ṭhu lawng an ṭhu. Victoria camp lawng an um. Zu lawng an ding, baingia tim tete um. Soiselnak phunphun um. Khakha mipi kan rian a si lo. Atu lio caan te hi Chinland cozah ralkap le Chinland cozah pi nih mipi thazaang a herh i awka in siseh, fimnak siseh, chaw le van siseh, a lamkip in Chinland cozah pi nih mipi an herh lio hna le Bawmh a herh cuahmah lio, a herh taktak caan lio, a herh taktak lio caan a si. Ka chim cang, Hakha le Tidim lawng tang. Chinland Council le Chinland Council le Chinram sung ahcun Chin mipi kan tla. Saltang kan um ṭhan lai ka ti cang khah. Cucaah chim ka van duhmi cu atu lio caan te hi CC hi thazaang nan pek caan a si i nan dirkam caan a si. A thazaang dermi khi i hmuhter loin zeitindah thazaang a ngah ṭhan lai i zeitindah a lak khawhmi Thantlang, zeitindah Hakha pi kan tei khawh lai timi khi kan lak khawh lai timi khi mipi nih biatak tein Chinland cozah pin ah support a hau timi kha tuzing ah van langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah CB. CB zong hi atu lio ah an cawlcang ning zoh tikah an biatak ngai. CB khi an cawlcang ning caah a ṭha nain an sining nih a pek tuk lo. Ralkap thazaang duhning an ngei lo i hriamnam duhning an ngei lo. CB hi an supporter cu an ṭhawng, an cak. Lihchim lo tein CB supporter hi an cak. An tam lo nain supporter si hna seh, amah CB si hna seh an lungca rual ngai. Nain an sining nih a pe lo. Zei si poah ah CC supporter kan si ah CCB an cak deuh caan ah CB lei ah kan i mer. CB supporter kan si ah CC an cak deuh caan ah kan ka kan cip. CB supporter nan si nan si zong ah CC supporter nan si ah tunai ka chim cang bantukin CB zong dirkam ko u. CB zong Chin rah hriamtlai an si ko. A caan phak tikah cun unau thisen cu i hlam ṭhan si te ko lai tiin ka ruah keimah le kam cun. I zei paoh khi va si sehlaw CB an si ah CC an si ah an thazaang der caan ah kan thazaang der ve i an cak caan le an ṭhawn caan ah kan ṭhawng ve kan cak ve. Khakha minung dan ca si ko nain a phung si lo. Na ṭanmi kha fek tein ṭan law dirkamh i zuam ko. Supporter sullam cu tunai ka chim cang bantukin a support mi le a ṭanmi kha a der caan ah thazaang a pek lai i a ṭhawn caan ah a ṭhawn chinchin khawhnak ding thazaang pek chinchin lai. Kannih cu kan si lo. An dar caan ah kan darpi hna i an ṭhawn caan ah kan ṭhawnpi hna. Khakha supporter rian a si lo i thil minung pakhat khat or phu pakhat khat ka dirpi kan ti tikah khakha kan thil tuah dan le kan dirpi dan kha an dik lo. Tahchunhnak ah supporter hi nu le fa bantukin khin tahchunh khawh a si. Nu le nih cun fale zeitluk na dawt, midang na daw lo, a hnapto an ti zongah a fa hnaptawnak kha a hmuhpiak lo. A fa daw lonak kha a hmuhpiak lo. A fa khi amah mui bantuk in a hmuh cang i amah thisen amah sermi si caah amah hmuh ah amah a daw lonak hmuhpiak ti lo ai dawnak lawng te a hmuhpiak. Ai daw chinchin khawhnak ding thazaang a pek mi nih an soisel zongah cu ve bantukin CC supporter kan si ah CC CB supporter kan si ah kan pasal ṭha hna hi an palnak hi hmuhpiak lem loin zeitindah hmailei kar an hlang chinchin lai i teinak kan hmuhpiak lai timi tu kha kan thinlung ah chian hau sehlaw soiseltu si loin a dirkamtu le support tu si ko hna usih timi ka tuzing ah CC supporter le CB supporter karlak ah tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. Ok, pahnihnak ka luat hna lai. Pahnihnak zeidah a si ti ahcun Chin Brotherhood ralkap vialte phone in Chinram le Chin miphun kilvennak caah standard standard army dirh an timh ti kha thawngpang an theih i a tanglei thawngpang an ṭialmi ka van rel hlan ah standard army sullam cu ka van fianter ka van fianter lai. What is the meaning of standard army tiah cun like one command commando commando bantuk khi an si one standard army cu. Commando ah ti tikah tahchunhnak CB khi phuairuk an um. CB phuairuk an um i phuairuk chungah khin minung an thim hna. An thim hna i special force bantukin training an kaiter hna lai. Training an kaiter hna lai i commando or like special force bantukin khi training an kaiter hna lai i a herhnak poah an kal lai. Chinram kahdohnak ah siseh buaibainak thil pakhat khat ah a herhnak poah hman hman khawh dingmi khi standard army ti cu a si. Standard army ti tikah khan CBD lak a thar in Zeikatila an i fon lai i ṭingṭang kai ṭhan lai i ral an tuk lai i security ram Chinram an tuah an ṭuan an tuah lai ti kha si lo cu. Standard Army sullam cu group paruk chungah khan minung kha special hleimi khan thim hna lai i a ngandam bakmi si. Hin cu a vikvak ṭha a cak. Hin cu ram le miphun caah biatak tein rian a ṭuan ngammi si. Pasal ṭha si, a pa bakmi si an timi pawl kha an thim hna lai i Training an kaiter training an kaiter ṭhan hna lai. Training an kaiter ṭhan hna lai i an si khawh tiang an level le an thazaang nih a phak tiang bak kha training an kaiter hna lai. I a herhnak poah ah tahchunhnak ah CB nih tahchunhnak ah Kalay ah kal hau an ti ahcun Kalay kahdohnak ah kal lai. Tahchunhnak Thantlang kah a hau ti ahcun Thantlang kahdohnak ah kal lai. Khakha standard army ti cu a si i timhtuahnak an ngeimi hi a hlawhtlinnak cu a ṭha ngai. CB lei zong an pu an pu le paw ruahnak he upat awk a tlak ngaingai tuzing thawngpang kan theihmi cu. I a tlin khawhnak dingah Pathian tu nih bawm hna sehlaw dirkam ko hna seh. CB ka ṭan e, CC ka ṭan e timi hlei um lo ka cu. A dikmi cu a dik ning te kha ka fak ko hna lai, a dik lomi cu thi ding ka soisel hna lai, ka, ka do ko hna lai. Tutan an thil tuah na timi cu Chinram kilvennak ding caah le Chinram huhimnak ding caah cun a ṭha ngaimi thil pakhat a si timi kha a chim ka van duh i atulio kan dothlennak ah minung tampi le hriamtlai phu tampi nih an tuah lomi le an tuah kho lomi a si timi zong kha chim ka van duh chih. Okay, mah kong he pehtlai in zeitindah CB lei nih cathanh an chuah timi kha kan van langhter lai. Chinram thlanglei le chaklei ah teinak a hmu, a hmu i Pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood ralkap vialte phone in Chinram le Chin miphun vialte kilvennak caah Standard Army dirh i dirh an i tim ko. Chin Brotherhood nih nihin May ni 11 ah cathanh an chuah. A luancia April 26 le 29 tiang CB cu Chinram a luatnak hmun pakhat ah tonbiaruahnak an ngei i CB chungtel palai 39 an i tel kho. Cu tonbiaruahnak ahcun CB ralkap vialte phone i phone in Chinram le Chin miphun kilvennak caah a fekfuanmi ralkap bu Standard Army dirh a herh kong an i ceihmai i phunghrampi zong an chia cang. Chin miphun kan lung aa rual khawhnak le hmailei ah Chinmi dihlak aiawh khotu Chinram cozah a chuah khawhnak hnga caah tlukruahnak a dikmi covo hmuh khawhnak mahte khuakhan lairel khawhnak democracy tahfung a ummi CB Term of Reference TOR ning in pehzulh in rian hmai kalpi ding in hnatlaknak kan ngei. A tanglei ka van pe hlan ah ka zawn te comment pek ka van duhmi a um i van pil ta ka duhmi a um i zeidah a si ti ahcun Chinram cozah a dir khawhnak ding caah ti kha si. Chim duhmi cu CC nih cozah ca dir cang. Cun CCB zong nih cozah dir an i tim ve. Zei deuh khi dah cozah a si ti lai timi cu kan thei lo. Neka zawn te hi Dik tein van chim ko ning law CB supporter zong phun dang ruat hlah law CB hi amah lawng nih cun Chinram cu a hruai kho la lo. A fiang. Amah lawng nih Chinram a hruai kho la lo. AA a tel hrimhrim a hau. Tutan an thil tuahmi hi AA bioha a tel tel lo timi cu ka thei lo, ka thei lo cu thei lo bak si. CB nih Chinram a hruai khawhnak ding ahcun Rakhan AA thazaang a herh hrimhrim. Tahchun ah CB le CC karlak ah atu ah cozah dir ve an i tim. CB le CC lawng i do hna sehlaw CB nih CC cu a teinak ding um lo. Zakhat ah 30 hrawng hmanh khi a tei hna maw kha khi si. Zeidah chim ka van duh ti ahcun AA tel lo in Chinram ah CB nih cozah an dir kho lo i an cawlcang kho la lo timi kha van chim ka duhmi a si. A ruang cu CC power le CB power cu van le vawlei ah thlauh i a ralkap thazaang siseh, supporter thazaang siseh, chaw le va in siseh, education lei siseh, service in siseh, CC lei cu khi zei ka ti lai experience an ngei, ṭuanco an ngei, cun senior an si. Ralkap lei zongah thazaang an ṭhawng. Phu 17, phu 18 an si. CB lei cu phu ruk lawng an si. Lai chim ka van duhmi cu ka zawn te hin AA tel lo cu CB nih hin Chinram ah cozah an dir kho lai lo timi kha ka van chim duhmi a si. AA bioha a tel tel lo cu ka thei lo. Zei nih dah Chinram ah cozah ṭuan te lai timi cu ka van theih khawh a si rih lo. Rakhan AA hin CC nih a ṭhawl khawh ahcun CB nih cu Chinram ah zei ka ti lai cozah ta ṭuan kho lai lo. Nain Rakhan AA CB nih CCR CB le CC CB le AA pawl Chinland cozah nih a tei lo sual ahcun CB le AA nih Chinram an uk te ko lai. AA hmang in CB nih Chinram uk an timi le sersiam na timi cu amah lila nih an chim le an phuanmi ka si ko caah ka zawn te kha van tan ta ka duhmi a si. Kha kha kam hnih ṭal hleng ka chimmi si lo. A dikmi si CC thazaang le CB thazaang keimah nih ka thei ka hngalh ca kha si. Hriamnam lei zong siseh, ralkap thazaang siseh, a minung zong siseh, supporter zong siseh, an i dang ngaingai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, an cathanh chuahmi kan pe chap lai. Ramchung ṭangṭi ramchung ṭangṭi phu hna he i pehtlaihnak kong ah siseh, ramdang pawl he i pehtlaihnak kong ah siseh, ral kong, ramkhel kong le Zatlang chawlehnak phunglam suai khawhnak caah hnatlaknak zong kan ngei tiah Chin Brotherhood nih an langhter. Chin Brotherhood ukmi hmunram chungah a ummi mipi hna nunnak, innlo le ngeihchiah chawva kan kilven pinah ngandamnak, fimcawnnak, eidin tirawl tiin mipi rianṭuannak zong hmual ngeih tein kan ṭuan khawhnak hna, ramchung ramleng mipi hna, tualchung hriamtlai phu hna le ramkip rianṭuantu phu hna he i bawm i rianṭuanṭi dingin hnatlaknak kan ngei tiah Chin Brotherhood nih an thanhmi a langhter. Hika zawn hi an cathanhmi le an ruahmi le an biakhiahnak an tuahmi cu ka upat ngaingai hna i a ṭha. Asinatein Kaa zawn te maw Chin Brotherhood hmunram chungah ummi mipi nunnak innlo le ngaihchia chawva kan kilven ah ngandamnak fimcawnnak eiding tirawl ti. Kaa zawn te Chin Brotherhood nih an i timmi hi kaa zawn te keimah ka hmuh ni ahcun amah CB uknak hmunhma lawngah le amah CB supporter le amah le a ṭangmi mipi ca lawng rian ṭuan an i tim. An lungthin hi a ka ka ti la an khuaruahnak hi a fa deuh ding ka ruah. A phun in ruat hlah law Chinland cozah pi cu Chin huap ca rian a ṭuanmi a si. CB nih cu atu amah nih cathanhmi an langhter hi aw Chin Brotherhood himnak le Chin Brotherhood mipi sin lawngah eiding tirawl kong siseh, education fimcawnnak lei siseh, a dangdang kong ah rianṭuan a timnak an i tim kong cu amah nih official te mipi sin ah langhter ko hi. Hi ka van chim duhmi cu CB ah an ruahnak hi a te no ngai tiah ka ruah. Aw khatalei van ti ahcun CB hruaitu cu ngakchia an tam kan ti la cu upa lungfim Salai Thamin Thun ti pawl Thamin Salai Thamin Thun khi keimah he aa rual phun kan si lai i cun a dangdang an hruaitu pawl khi keimah nak in tluk ah tluk tluk in an upa lai ka ruat lo ka ruat lem lo. Chim ka van duhmi cu Education kong siseh, eiding tirawl kong ah siseh, rianṭuan kong ah he pehtlai siseh, ramchung ramleng he rian kan ṭuanṭi lai an ti. Asinain ka zawn a timi cu CB chungtel ca lawng rianṭuan a ti. Mah te nih hin mipi a kan buaitermi cu a si. CB chungtel cozah pakhat kan dir lai an ti cu mu. Cozah pakhat kan dir khawhnak ding ah rian kan Standard Army kan ti lan ti cu. Eka zawn te Cozah timi cu CB supporter le CB chungtel ca lawng maw cozah hin dir na tim timi kaa fiang lo. Government pakhat an si ahcun Chin hriamtlai kan si an ti. Chin hriamtlai an si ahcun Chin mipi dihlak caah dir ding si. CC supporter an si zongah CB supporter an si zongah Chin mipi huap caah dir ding si. Nain ka zawn te i an langhtermi cu Chin mipi ca Chin mipi dihlak ca si loin CB area control area le CB ca lawngah dir an i tim timi kha an langhtermi si i ka zawn te an cathanh chuahmi le an cathanh chuahmi chung ka zawn te ca kut pat lo ngaingai na. Supporter zong nih biahalnak tuah te hna law kei cu CB sport CB hruaitu hna zong nih an ka chawn duh lo. Cu hlan kan friend ko hna ka Facebook hna an ka block dih ka page chung zongah ka page an page zong ka follow mi an ka block dih i pehtlaihnak ka tuah kho hna lo i keimah nih bia hal awk caan ṭha lo caah CB supporter nih bia halnak tuah te law Chinram ah cozah dir nan i timmi le government dir nan i timmi hi va tling nan hlawhtling sual sehlaw CB supporter ca lawng ma dir nan i tim asilole Chin mipi kan dihlak ca dah dir nan i tim timi zong biahalnak rak kan ngei piak te law rak kan tuah piak te timi kha chimchih ka van duhmi a si. Keimah nih ka phuah chommi si lo ka hin thuphan na chim rak ka ti hoi hlah law amah Chin Brotherhood le statement chuahmi le cathanh chuahmi bak ah an langhtermi si ko caah khan keimah nih ka phuah chommi le keimah nih zei ka ti la mipi sinah ling ka chimmi a um lo. Keimah tutiang ah The Chinland Information ka dirnak hin kum khat te a si nizan in khan kum khat te lawng a tling rih. Kum khat te lawng si rih. Mah chungah mipi sinah li ka chim ngaingai ka thei lo. Thawngpang ka pekmi a hman lomi pakhat hnih ca um khomi si nain tam deuh cu keimah laṭuan ka hmuhmi le keimah laṭuan ka tonmi le keimah nih ka keng ka lammi le ka mit in ka hmuh ka kut in ka tongmi kha mipi sinah ka chimmi a si. Hi chim ka van duhmi cu tutan CB cathanmi kong he pehtlai in an dik lonak le an palnak tete le an cathanmi chungah a official lonak kong ka van langhtermi kha ka dohdal hna caah si loin an rem a hauhnak le cozah pakhat a dirmi cu Chin hriamtlai an si ahcun Chinmi dihlak caah cozah dir ding a si. Annih nih cun CB control area le CB area lawngah cozah le uknak kal cozah dir i uknak kalpi le hruainak kalpi le education le fimnak kong he pehtlai in an thanmi ka si caah khan an palnak zawn tete cu rem a haumi a si caah khan CB supporter zong nih nan pu le sinah ka zawn te rak kan rem piak ti te hna timi kha chim ka van duh. A ruang cu mifim tampi nih an an stay an cathanh chuahmi an zoh tikah ziah group pakhat a simi le cozah pakhat dir ai timi nih an cathanh chuahmi he an i chuak pe si hi an ti sawh hna lai an i sawh tuk sawh hna lai ti ka phan caah khan mah zawn te ka van tel chim a si. Okay, cucun pathumnak kan lut ṭhan hna lai. Pahnih tang lungsau te maw? Khamaya 5598 headquarters an lak i SSC 30 an thi minung paruk le an chungkhar minung pasarih an tlaih hna tiah NUG nih a thanh. Thil sining zeitindah a si timi kha tanglei kan van zoh tu hna lai i Bako ramṭhen Shoyin peng ah hrambunmi Khamaya 598 Battalion Headquarter cu Karen National Liberation Army TNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdohnak in an lak i sac ralkap thimi ruak 30 leng meithal zun 80 le zun thum zong an lak chih pinah sac ralkap paruk le an chungkhar minung pasarih zong an tlaih hna kong NUG cozah runvennak vuanci zung nih nihin May ni 11 ah phungning tein an thanh. Nizan an thanh cangmi si. Zeiruang dah tuchun lawng na chim nang ka ti men la. Nizan zanlei an thanmi si ca tuzing ka van langhtermi si mu. May ni riat ah Shoyin peng Nachong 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 Tao khua i a ummi Khameya 598 Battalion Headquarter cu TNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Tlamtling tein an lak khawh i sac ralkap lei in a thimi ruak 30, meithal zun 83 le jammer pathum le hriamnam tam ngai zong an lak. Chi pinah sac ralkap paruk le an chungkhar minung pasarih zong an tlaih hna tiah theih a si. Khamaya 598 Battalion Headquarters lak kahdohnak cu Karen National Liberation Army KNLA Brigade 3 PDF number 1 thlanglei ral hmunram le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si, tiah NUG cozah runvennak vuanci zung nih an thanmi an langhter. E ka zawn hin zeidah comment pek ka van duh ti ahcun thawngpang ṭha ngai kan theih. Zei bantuk thawngpang ṭha dah a si tiah cu ka van rel cang bantukin nifatin in thawng ka thanmi ah Mah tlangcung hriamtlai phu nih mah sakhan cu an lak, sac ralhrang mah vialte an tlaih hna, mah vialte an thah hna timi kan thanh peng. CDM mah vialte nih caan tuah an chungkhar he Phisawṭhi si hna seh, sac ralhrang chung i special trainer kaimi si hna seh, a dihmi si hna seh, mipi ralkap le an phone cu mah cang i mipi le an pek cu mah. Mipi ralkap nih sakhan an lakpiak thluahmah cang hna. Atu lio kan dirhmun ahcun sakhan fa tete lak awk hin cu a tlawm cang. Kawlrampi chungah. A tam deuh lak dingmi cu myo deuh khi si. I myo pi hin zeiruang dah lawlaw siang ka rih lo ti ahcun kap kho sama an kap kho cang zeiruang dah an ka lo. Myo an ka ahcun Min Aung Hlaing nih hriampi a hman ve lai ti an phang. Hriampi an hman ve ahcun Chinmi ca Kawlram mipi ca ṭih a nung ngaingai. Min Aung Hlaing a dornak le thazaang zohchih in kahdohnak hi an kalpi ve te lai i myo kah khawhnak ding ahcun thil tampi timhtuahnak tuah ngeih a hau ve i myo kah khawhnak ding ahcun sac ralhrang a dornak le thazaang mah myo kan kah tikah zeitindah Min Aung Hlaing in kan tei khawh lai i myo in kan lak khawh lai timi kha ṭha tein tuaktannak an ngei ta a hau. Duhpaoh in sakhan fa tete le khua fa tete an kah bantukin kah awk a ṭha lomi a si caah myo lei zong hi a rauh hlan an nam te lai. Atu cu sakhan fa tete cu lak awk cu a um tuk ti lo timi ka chim ka van duh i zeidah ka main point le comment pek ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing hin kan tei cuahmah cang. Sungzatlaknak leng ta pan cang ko mipi lungretheih awk a um lo. Teirel ko hna usih. Kan tei tikah nanmah ca a si. Ram kan ngei ṭhan cang lai. Nuhrin covo kan ngei cang lai timi kha tuzing van chim chih ka duhmi a si. Thawngpang ṭha ngaingai kan theih. TNLA le ṭangṭi phu nih sakhan thar le hriamnam thar tete kan lakpiak i sac ralhrang zong kan tlaihpiak timi thawng thei cu lunghmui ngaingai. A si ca pathumnak ka lut hna lai. India ramri ah Chinmi pakhat a ruak in an hmuh. India ramri India le Myanmar ramri Moreh khuapi ah Myanmar ram i Chinpa pakhat a ruak in hmuh a si tiah Moreh khuapi nih an chim. Khuami nih an chim. Nizan May ni hra zinglei suimilam 10 hrawng ah Moreh khuapi Kanan vengsang pawng lamkam lamkam hmunhma pakhat ah mi pakhat a ruak hmuh a si caah Moreh khuapi mino bu nih an zohfel tikah Myanmar rammi Chin miphun a si kha an theih khawh ti a si. Amah hi Myanmar rammi a si tiin kan theih caah ṭuanvo ngeitu palek sinah kan chim i Myanmar ram le Myanmar ram lei an kuat. A takpum cungah hliamhma zeihmanh hmuh a si lo. Zeiruangah a thi timi zong fiang tein chim a har tiah Moreh khuami pakhat nih a chim. A ruak in hmuhmi pa hi a chungle theih khawh a si lo caah Moreh MWC phu le palek nih Tamu palek sinah an kuat tiah theih a si. Moreh khuapi pawngah hin Tamu khuapi lei in rithaisii a tongmi cheukhat an an tlawnlennak a si i thirchia le plastic dur te pawl an char i an si tonnak caah an zuar tawn tiah tualchung mi nih a chim tiah theih a si. Hika zong zeidah chim ko van duh ti ahcun mah bantuk in kan Chin pa zeitindah thi ti hngal lo in a ruak in char cu lungthin a nuam lo ngaingai. Atutan a thihnak ruang hi sii ruangah maw a si asilole damlonak ruangah maw a si zeitindah thi timi official tein zeihmanh theih khawh a si rih lo. An theih khawhmi cu Kawlram mi a si timi lawng kha a si i atu ah ka rel cang bantukin khan Tamu lei palek sinah an kuat i postmortem an tuah lai i a taksa chungah zeiruang dah thih zeibantuk zawtnak dah ngeih an vuakmi maw an thahmi maw a si si a tong ruang dah thi timi cu fiang tein thawngpang theih a si te ko lai. Atu lawlaw seh cu zei thawngpang hmanh fiang tein theih a si rih lo timi ka chimchih ka van duh i zei si paoh ah tulio kan dirhmun ah Kawlrampi ah siseh hmun dang ka dang ah Chinmi chungin Chinmi telchin in Kawlram mipi sii ṭhalo le drugs ti pawl tong in zohdawh lo a ummi tete drugs le zudin ruah nunnak liammi tete tampi an um. Thil hei tuah ah ca ṭha, ṭhes ah ca ṭha, tong ah ca ṭha ko nain a tong zia le a ṭhes zia tu in thiam a hau. Zei paoh hin thiam lo ahcun i chuahsual le mah nunnak hrawh, mah nunnak i dawt lo hei khi a lo. I zei paoh he hman zia kan thiam a hau. Atutan nunnak a liammi hi si he si ruangah nunnak a liammi zong si kho i mipi nih Thawngpang fiang kan thei rih lo. Thawngpang fiang le update thar um sile mipi sin update tu thar tu tuah kho kan zuam te lai timi tu kha ka van chim chih khomi siseh law tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tu chun chun ni tlak thawngpang mi vialte zan le than kho tu kan van zuam ṭhan te lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cawnglawmnak tampi ka ngei i a kan atu tiang ka dirkamtu zong nan cawnglawmnak tampi ka ngei. A ka soiseltu, a ka vualpamtu, thluachuah a ka hampiaktu cungah nan cungah lawmnak tampi ka ngei. A tang rihmi zongah ka dam ahcun thawngpang fiang le thawngpang dik nan sinah than khawh peng kaa zuam lai tiin ka bia ka donghter. God bless you all up here. Have fun.